Dak, Ri, ngerekamnyo, Ri. Bener lah, fokus dulu. Hati-hati.